Дивеевань коень налшкесь сась инжекс Тавлансентень. Дивавтыця неень шкань культурань пелькске, вейке эсь лувонь коряс ансяк вельмиця раськень тев. Нижегородской ёнксонь маштыкетне ютасть кувака ки эсь лувонь вешнемасонть. Неень шкане Дивеевань налкшкесь содавиця ды эсь коень мазый, ламо ютконь теевкст, ды те апак вано се лангс. Налкшкетнень теемасонть тюстнэ а саевить, Сынь теевить сёвонень човорямонть вельде. Светлана Еркина, Параскева Дивеевань керамикань мастерскоень тонавтыця. Сёвонень налкшкенть марто сонзэ содавтызе те тевень ушодыцясь Наталья Крушинская. Те важодемась курок кармась аволь ансяк вечкевикс тевекс, эрямонь лувокс. Сёвонсонть сон муи седеень оймавтома ды шкинемань кеняркс. Теевксэнзэ пачк сон пачтси ломантнень туртов эсь вановтонзо масторонть лангс. Мелензэ кепеди Светлана Еркина пертьпелькстэ вельде. Тосто саи важодевкстнэнь туртов теематненьгак. Те фольклорной ды коень композицият, велень эрицятнень эрямостонть, пертьпельксэнь касовкстнэнь ды ракшатнень-нармунтнень ламочинть марто. Идем ракшатне ды кудораськетне, конатне вастневить кудонь раськень керамикасонть, Дивеевань маштыкетнень вановтост кувалт ванстызь эсь пертьпельксэнь обуцяст, теке марто саить ёвксонь кой. Покш сельминеть, вишка судыне ды чевте мизолкс кармавтыть ваныцятнень мизолдомо каршо. Светлана Владимировна невти эсензэ творчестванзо и сонзэ эйкакшонзо. И весе ютась те мастерскоенть перька, то есть эрьвась варштнизе и кадсь те мастерскоентень, ну, эсензэ след мелемс. Вот тынь те пек интересное направление есть. Те мастерскоесь развивается кода соньсэнзэ канонт нолдазь уже, не сон содави уже лиетнень эйстэ, но эряви тешкстамс сень, что эрьва мастерэсь, мастерицась уже, можно меремс, эрьвань ули соньсэнзэ келезэ. То есть если содавить, ну, кода и Талвасу, вроде Талвань налшкесэнть неяви, что сон Талвань, но эрьва мастерэсь не невти соньсэнзэ ёнксонзо, паро ёнкстнэнь. Дивеевань раськень налкшкенть эсензэ лувозо, неень шкань лангавановкс, фольклоронь ёжо. Покш тарка маштыкетнень шкинемасо саи православной темась. Сёвонень ангелт, роштовань композицият, Серафим Саровскиень чачо марто важодевкст, оймень ды ладонь, кармавтыть чопавтемс валдочинь ды парочинь масторонтень. Те коллективной творчествась и секс эрьва ломанесь, эрьва мастерэсь канды те коллективной творчествантень эсензэ ёнксонзо. Киевской сёвонесь особенный, сон ашо. Тесэ сюжетной композицият ламо. Вот ламо мель являвтуви православной культурантень. Вот, и, ну, из тех мест все-таки Дивеева сразу ассоциация система, что те пек ламо церькова, то, что весе сюлмавозь Серафим Саровской лементь марто. Вот, но, но васняяк те, можно меремс, эйкакшонь творчествась, и сон, кода меремс, ёвксонь. Особенности еще сенце, что пек малавикстэ, човинестэ теевить весе ломанень личинась, чамаксось, чамась. Вот. И ламо вишкине деталькат, и ламо сынь явовтовить тюссонть. Вот. Но, кода меремс, сынь аволь пек явовить васов, потому что те сынь весе, кода меремс, вейке тональности. Вот. А направление пек интересный. Ему арсян кармить ламо сакшномо минек эйкакшт. Школьной экскурсият, конатненень арсян пек туить мельс. Секс Дивеевань керамикань дивавтыця важодевкстнэнь марто весенень мереви Виряла Тавлань эйкакшонь художественной школасонть. Невтелмась карми важодеме ковонь перть. Екатерина Евстигнеева, Григорий Денисов, Од пинге программась. Масторавась аварьгадсь, Мекс масторось лужакадсь, Масторавась аварьгадсь. Чипай сонзэ пидизе, пси вармава чертизе, Секс масторось аварди, секс масторось мелявты. Тусь пиземе валызе, Тусь пиземе начтызе. Ксения Колотухина фкясь «Вместе мы сможем больше» фестивалень гала-концертэнь пелькстнэстэ. Те художественное творчество республикань пелькстамо, кона церь кизэня ютавтневи од кизэде икеле. Истя сушицтнэнь невтнесызь ломантне, конатнень улить тюрьматне, пильгстнэ, пилестнэ ды сельмстнэ марто. Сынтнэ морыть, лиятне киштить, ловныть эсь стихотворениятнень. Марямак сынь, чарькодьсак, кода питней эрясь калгсь-пингсь вайгелень таргамось. Гайгить морот гитара, гармония ало. Рузонь киштемань баянсо налксесь Даниил Харитонов. Дубёнкань аймаконь инвалидэнь пуромксонь ветицясь Павел Булавкин пелькстамонтень сась васенцеде. Морось савсь патриотический. Отчего так в России березы шумят? А ваномак сень лангс, што Павелэнь уш ули кши эстензэ якамс, сон а фатьсы вастса и лезды виемс лиятнень тевест. Ламо мероприятия организовываем, фестиваль, рыбалки, по рыбалке и туризму кизнат, река Лашасо, Дубенской районсо, тельнят спартакиада спортивный, тоже собираем инвалидов, больше Березниковского, Чамзинского, Дубенского районов. Дмитрий Фадейкин фестивалень фалонь пельксты. Киськпингень авариядо мейле тензэ путсть кенеревты диагноз – сельмень нервань атрофия. А фарьсемс стака орманть колга Дмитриенень лезды кельгема тевесь – музыкась. Сон Саранск ошонь культурань кудонь солист. Морась тетянь-авань эрзянь кельсэ. Секс кочкамс морот те пелькстамонтень а стакаль. Валскень зорява нудесь морась, Истямо вайгель косояк арась, Те морамодонть кукось авардсь, Салов сельведтнень луга лангс правтсь, Кодамо сон мазый, кодамо пек паро, Монь эрзянь мастором, монь тиринь мастором. Юрий Медов, Чамдин Коняйма, Консерма ды Морай. Вместе мы сможем больше фестивальсэ пельксты ветицяде. Те кизэть сон моразе од моронть, конась лемдеви «Жизни путь». Сонсь сёрмадоманть ули эсь историязо. Моронь поладкс шоворсь Юриень онстонзо, конанть теинзе моразе содав Россиянь композиторось Максим Фадеев. Юрий Медов ушодсь морсеме нинге шабакс. Котьмузяро кизэде икеле сон токазе прянть. Теде мейле сондензэ эрявсь одокс тонавтнемс якамо, кортамо. Но музыка те кельгемась эзь ёма. Сон седе товгак мольсь мельстувтевемс. Сонь творческой канксонзо 200 малава морыне. Моротнень икштихне машты рядсек пелькстамосо эсь пачкодемаст невтизь декоративно-прикладной творчествань машты ломантне. Сынь ютксост Диана Рудняева. Стилесь педстэ а явтневи, но сон Фалу тонавтнеме эзинзе коть. Васень киге морсесь, якась эрь-кодамо пелькстамос. Тяни Диана ушодсь стамо кодамо. Невтема те сон кодась эрь-кодамо налкшкат. Сембасо и эрь-косо сон ширинс кирдсь тядяц. Тонавтнеме кодамо якась Волоколамский, тосо специализированный реабилитационный центр ули для слепых. Вот, тосо тонавтсть кодамо, а уже сонсь мезть кармась по интернету. Инвалидэнь колясочникень пуромкссто маштыхне пелькстамоте усксть кодавт кедьгинеть. Сынь ютксост ульсь кодамомс мельстув кептерне пангонсо якамо или мазыйде мазый кедьгине имиженде. Улемс пелькстыкс вместе мы сможем больше фестивальсэ эрь-кодамо орма марто ломантне мукшныть од ялгат. Юкснесазь пря балластнэнь ды пичевкстнэнь колгавк. И ютавтсазь вана те одсюдонго одсю мельть, эрямонь мельть. Татьяна Терентьева, Александр Данилов, Алексей Демин, Од пинге программась. Регионъютконь мокшонь-эрзянь раськень общественной вейсэндявксось теинзе туиця иень важодемань цётамотнень. Исполкомонь промкссо ульнесть Ульяновскойстэ, Пензасто, Нижегородской, Московской ёнкстнэстэ сыцят. Кортавксто мельга, кодамокс ульнесь 2075 иесь, промкссо улицятне састь ве мельс. Теезь тевтненень макссть паро питне. Кадовозь стакачитнень эряви теемс седе товгак. Ламо ломанть пурнавсть тезэнь минек республикастонть, мокшотне, эрзятне и раськень ломантне тоже. Конатне Ульяновской, Самарской, лия таркатнестэ. Конатне ламо теить иезэнзэ мезть келень кувалт, койтнень кирдатнень теемс, чтобы а ёмавольть сынь, да, чтобы уле вишкинькатне, конатне кармить, минек мейле сыть тезэнь, да, и чтобы сынь содавольть, косто сынь, куваня якась сынст зярдо-бути тетяст, аваст, зярдо конатне тусть мейле седе васоло. И иезэнзэ пек ламо ютасть мероприятият, и не мероприятият ульнесть, аволь ансяк тесэ минек Мордовиясо, да, те, например, истямо коданя раськень озкс, велень озкс, да, Акшокело кодань ютавтыть, получается, Шумбрат Мордовия, и лия ёнкссояк. Чувашиясо, Порецкой район, ульнесь Арта, например, да, Шумбрат Ульяновской области, и лия таркатнесэ пек ламо тейсть. И теде башка ульнесть ламо события, конатне ульнесть аволь ансяк минек республикань, да, но седе покшто даже. Вот, например, шестой конгресс финно-угорских народов, конась ютась Сыктывкарсо, Коми ёнкссо. Вот. Тосо ламо ломанть ульнесть минек республикатне, конатне кортасть, сынь минек раськесь сех покш финно-угорской народной ютксо. И сынь как раз вот ванность, коданя эрзятне, мокшотне, да, невтить эсь прясост покш финно-угорской мирсэнть. Промксонть важодеманть панжизе регионъютконь мокшонь-эрзянь раськень общественной вейсэндявксонь прявтось Юрий Мишанин. Эсензэ кортамосо сон пачтясь весе исполкомонть важодеманзо коряс. Тешкстызе Мордовия Республикасо ветяви покш тев мокшэрзянь раськень келень культурань ванстомга. Истя жо ёвтась сюкпрянь валт мокшэрзянь раськень общественной вейсэндявксос совицятненень вейке тевень топавтоманть кис. Лия региононь ломантне тей тердезельть а стяко. Эсест эрямонь таркасояк сынь теить покш тев эрзянь ды мокшонь келень тонавтомасонть. Путыть ламо вийть культурань ды койтнень кирдатнень ванстомга. Тедеде минек юбилей, 25 лет тому назад минь создались. Вот. И с тех пор уже ламо иеть минь занимаемся и культурой, и кель. Минсенек эрзянь начали изучать. Тонавтнеме школатнесэ. Ламо мель явкшнось тедиде патриотической касомантень-кепетемантень ды ине Мордовиянь эрицятнень лемтнень ледстямга. Советской Союзонь Героенть Михаил Девятаевень чачома чистэнзэ эйстэ саезь сядо иетнень топодемга ды содавикс учёноенть Григорий Меркушкинэнь. 20 иетненень, кода тусь эрямосто ине адмиралось Феодор Ушаков. Патриотизмась, Родинанень вечкемась эрявикс тувталтнэнь ютксто вейкесь, конась лезды теемс масторонть кеме государствакс. Историянь, покштянь-бабань, коень вечкемась ды арнемась лезды ванстомс раськенть. Патриотической касоманть-кепетеманть эряви ушодомс эйдень кужосто ды школасто саезь. Секскак исполкомонь мелень коряс Мордовиянь кой-кона школатнесэ ютавтовсть мужествань коряс тонавтома пелькст. Покш тевекс кармась сеньсэ, республикань весе тонавтнема таркатнесэ тонавтнить мокшэрзянь кельтнень. Иесь прядовома лангсо, ламось топавтовсь, ды ялатеке ули мезе лангсо важодемс седе товгак. Путовкстнэде ламо, ды ансяк бажамось вейке, ванстомс ды келейгавтомс тиринь кельтнень ды культуранть. Елена Слугина, Александр Зюзяев, Од пинге программась.